Tikulanda kutomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox pano kanthu ndi Amalawi osiyanasiyana amene akhani magazi osiyanasiyana mankhanza okudza ndale kanzidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Lero tabweranso ndi bambo Ben Longwe amene akuti lero sakulankhula ngati Ben Longwe koma kulankhula ngati wapampando wa bungwe la Human Rights Ambassadors. Iwo amakamaka akuti anthu omenyera maufulu kuno ku Malawi amene mabungwe tawo enanso atisanapanga register kwa registrar ali kalikiliki kumaphwanya maufulu anzawo kuno ku Malawi makamaka anthu ogwira ntchito za boma kapena ogwira ntchito m'boma. Iwo akunena zimenezi chifukwa kuti pakatipa tamva ndithu kudandaula kwa zipani zotsutsa komanso anthu ena ake omenyera maufulu kuno ku Malawi kuti mayi anabelo mtalimanja amene patakali pano ndi wapampando wa bungwe la kuno ku Malawi la Malawi Electoral Commission akuti mtalimanja sali woyenera kukhala pampando umene chifukwa kuti zimamveka kuti iwo ndithu ndi mwana wa malemu John Tembo amene anakhalapo president wa chipani cha Malawi Congress Party chimene pali pano chimene chikulamula boma kuno ku Malawi. Ndi zimenezi anthu ambiri amaona kuti ayi iwowa pokhala m'bale wawo wa John Tembo ali kwambiri ku chipani cha MCP ndipo kuti chisankho cha chilungamo sizingatheke kutero. Ndi anthu ambiri akhalu yayi bwanji mayiwa atasuntha kaye akhale pambali. Zimenezi Ben Longwe sakugwirizana nazo. Mukuona kwawo kuti Ben Longwe ndi yayi mayi watu mukatero ndi muwaphwanyira ufulu chifukwa iwo ndi Malawi ngati wina aliyense kuno ku Malawi amene ali ndi ufulu ogwira ntchito za boma ngati wina aliyense kuno ku Malawi. Ndi limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti voti Ben Longwe akuti bwanji pankhani imeneyi lero pa Nyasa VoiceBox. Ndipo tikamaliza mwisoloezi chonde musayiwale kupanga like, share komanso muchite comment maganizo anu in the comment section below kuti muganiza bwanji zimene anena Ben Longwe lero pa 8 November 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Kulandreni okondedwa omvera lero lino pa 8th of November 2024 and it happens to be on Friday while my time says 40 minutes after 18 hours which is 20 minutes to 7. Chigawo chimene chakumadzulo ndipo mbwalo limene li ndikukulandirani ndine Sir Ben Longwe. Lero ndabwera mosiyana kwambiri masiku onse because nthawi zonse ndimabwera ngati Ben Longwe. Lerolo ndabwera ngati ambassador of human rights kapena kuti director of human rights ambassadors, director of HRA, human rights ambassadors. Some people don't know about this. Some people forgot. I mean, they forgot about this. They forgot that there is a director of human ena munapanga ti magulutano mutaukira kumadichula HRA kumene munapanga ti maguluto kumaguluko mate HRA. Let me tell you now, HRA ndi imene kuyankhula pano pai. This is HRA, human rights ambassadors. Muzaneso kugulu kumene kuti human rights ambassadors lerolo yatulutsa mawu lero yayankhula. Lero sindi kuyankhula ngati Ben Longwe ndi kuyankhula ngati human rights ambassador, director wa human rights ambassadors HRA. Lero ikuya ndikuti tu sikuti HRA ya HRA mwina simkuziwa the meaning of that. Lerolo yayankhula ne ikuti bwanji HRA. I have seen kuti kudziko kuno ma rights awanthu ambiri makamaka ogwira ntchito Boma aphwanyidwa ndi anthu amene amazitcha kuti iwo ndi omenyera maufulu mdziko muno. Ali nditi mabungwe timene mukapita kwa registrar general mukatipezako amaopa milandu sati panga register ti mabungwe tawo tija ayi amaopa milandu. Nde mukapeza kuti kuli concerned citizen kuti mwafunse to concerned citizen means because every citizen of this country is concerned. When we had a plane crash that involved that took lives of our vice president Dr. Saulos Klaus Chilima and the 8 others, everyone in this country concerning including the state president himself, we are concerned. And we are still concerned of that plane crash. Mwaiona imeneyo kumadera kumene kunapangika cyclone Fred, everyone became concerned and we are still concerned even now because some other people alibe ngakhale chakudya mpaka na lero minde anakokoloka ni mazi. Mwaiona imeneyo we are concerned. Titamvanso kuna kuti Dr. Lazarus Makathe Chakwera is critically ill. Dr. Lazarus Makathe Chakwera is critically ill. Ali kuchipatala ku Garden City
iye atengera ku Sunny Hill, iye ayipanopo apita nawo ku America, iye ayipanopo amwalira atisiya, timva zwapo mpano mbene. We were all concerned, and we are still concerned up until now, kuona kuti munthu ali ndi moyo, koma ena atalengeza za imfa yake. In the name of non-government organization, in the name of concerned citizens, some other stupid stuff that is happening in this country. Anthu ambiri aphwanyidwa ufulu. Now, konseku jadutsa afika pophwanya ufulu wa Annabel, chairperson wa MEC. Akuti chifukwa chonena kuti iyeyo Annabel bambo akanali a John Tembo, ndipo khala kuti ndi mwana wa John Tembo, alibe ufulu ogwira ntchito ena liyonse mboma. Asagwira ntchito ena liyonse. Koma achina Jane Answer DPP aja, ali ndi ufulu ogwira ntchito, achina ndani awa, onse aja, achina Lufandika DPP, achina ndani awa, Linda Kunje a DPP, onse aja ma commissioners onse a DPP. Ali ndi ufulu ogwira ntchito mdziko muno. Koma mwana wa John Tembo, Malemu John Tembo, amene ali late mzimu wause mwantendere, akuti asamagwire ntchito mdziko muno. She does not have any freedom yokhala munthu ogwira ntchito mdziko muno. Ndikumampera ufulu kuti azabera zisankho, sanachitise, sizinachitika tazabera zisankho. Mwayiona imeneyo? Ndikumamphwanyira ufulu, ndikumamuopseza. Dziko nomamuopseza. Ndikumaopseza boma, kumafuna kuti boma liziyendera maganizo a DPP ngati kuti DPP daka. Let me tell you now. DPP, we fuck you off from the government in 2019. Munaomirira pacha Tipex, munachoka 2020. Tinakuchotsani. Mwayiona imeneyo? Tinakuchotsani mboma. Amalawi anakupitikisani mboma 2020. You can never run the government now, even the time to come. Simuzajita run boma. You are outside the government. That you should know. Kama panga ma propaganda anji kumauza mwenye kwezani katundu Amalawi afinyike, kumauza ma filling station zigulisa mafundano, kwa ma black markets, whatsoever things like that, it will never change. It will never make you the state president of this country. It will never make you the ruling part of this country. We have one state president, and that is Dr. Lazarus Makate Chagwe, who is considered dead by the DPP and their activists in the name of concerned citizens. Now, me as Charles Ben Longwe, inuya kujoni mundivese bwino bwino. Mwina dikamati Charles, you don't understand Charles. Charles Ben Longwe. I'm saying, my name is Charles Ben Longwe. Mayona meneo. Kus Africa ma Charles. Mazula mati Charles. Charles. Nemo investe bwino bwino, kuna kuti human rights ambassadors is going to rise above those people who think they are wise enough kuti apange dismantle abwerese zisokonezo nziko muno zisankho sachitike bwino zinthu zote zokuimisa izindizi kumabweresa let me tell you here ndikuze straight Namiwa belongs to DPP. Anachoka u DPP ndukukalowa UTM. That's why he's busy frustrating the government in the name of Usidedi. Namiwa anali ku State House. Ndawu ya DPP. Amagwira ntchito ku State House. Now he would like to go back to State House, but not this time around. Adikide ka 2063 azapita ku State House akagwira ntchito. Not this time around. Mayona meneo. Not this time around. Pofuna tikuze zimenezi. Zimene mabwera nazo pa social media pa ma propaganda. Ineyo as the director of human rights ambassadors, Charles Ben Longwe. Ndi my colleagues, we are coming tiyamba kupanga press briefing. Posa chedwa pompa. Tiunikide dziko lose la pansi. Lione kuna kuti there are people in this country not registered by any registrar general in this country. Amene akubweresa sokonezo, kumabweresa zinthu zambiri mbiri. And let me tell you, anthu amene mumayankhula zinthu nziko muno, zoma opyeza kapena kumanyoza anthu, kumanamizira kuti anamwalira, like me, Charles Ben Longwe. Several times, Ben Longwe wamwalira ku South Africa. Ben Longwe wafa ku South Africa wapedwa.
Ben Longwe ananda mkazi wa mwini wake wamenyedwa. Ben Longwe this, Ben Longwe that, Ben Longwe akudwala, Ben Longwe ali ndi AIDS, ali pa maera V. Ben Longwe agwirira mwana. Let me tell you something. I'm rising up above your propagandas. I'm rising up. And I'm gonna fight so hard. Let me tell you. But when I come in the name of human rights ambassadors, my friends, you know me. When I rise in the name of my organizations, our organizations, like human rights ambassadors, Malawi faced independent coalition for civic education. Let me tell you, it's gonna be something different. Someone is gonna be in trouble. I'm gonna walk door to door. My documents. I'm gonna walk door to door, even if it means going outside this country. I will go for you. Politics yanu ndiyo savage, ndiyo nyasa, ndiyo yipa, ndiyo anthuwa ndale, but you come like people who are fighting for the freedom of others. And you are belonging to DPP, you are belonging to UTM, but you come on social media as activists, running organizations. Some of them are not even registered. Penapake, I would like to question some of you. Mumavuta kwa mbili kuvuta tufuna commission of inquiry. Ifufuze zandege. Achakwera nakutengani kuti you are the best candidate to be there. Go to inquire. Kutawako. Chifamu uzo kuti kulibe so propaganda lyose imene mungatuse kuma mutawe muime uko muzipanga ma propaganda lero mabwera ndina iya ima ujeni ma registration ameki chanchana imekai phase 2 imekai what you think Malawians are stupid, eh? You think are stupid. You think we are fools. You think we don't know the games you are playing. Eh? You think we don't know your bosses, eh? Who are paying you for the jobs you are doing in this country. I was there myself. Ndinali komweko ndekha. Ndimati ndikayankhula kunyoza Boma, kunyoza Dr. Lazarus Magaste Chakwera. Congratulations, amachokera ku Cage House. Congratulations, Charles Ben Longwe. We like what you are doing. Manimvesesa. Congratulations. Mwamvesa mene. Congratulations, Charles Ben Longwe. Ine ndi mkazi wanga tikuyamikira pa ntchito imene ugwera zimachoka ku Cage House. Kukeja usume kumachoka mamene. Kundiyamikira pa zimene ndikuchita ponyoza Boma. Nde muone sopano zimene ndibwerere pamene papa. Ndibwera moyipa kwambiri. Mundimva usadiso masewera. Ena nimuona ngati kuti I don't know your bosses, I know your bosses very well. Don't come here in the name of non-governmental organization. Non-governmental organization. Ife ya mabungwe. Ife otelo. Some of you, let me expose you. Ndamene timamenya nkhondo kumalimbana ndi Boma, kumalimbana ndi Achakwera. You came and joined us. You came and joined us as if you are the freedom fighters, real freedom fighters. Ifeso kumakondwera kuti we have got people who are with us. Achina Edward Kambanje, you were there. Achina Pastor Victor Mblantayam, munali mene. Achina nakoma there. Achina Matindanu uyu. Samazwika pamene ali. Mambala was there. Manimvesesa. And you showed as if you are freedom fighters. Achina Aida Mazinga were there. Inendu kumakurupira kuna kuti we got a team yomenyera ufulu nziko muno. Tika manyoza Achakwera, tika manyoza Boma. There is a team here. Achina Edward Kambanje were there, Achina Mpaso were there. What happened next? To show that these guys are just busy hunting for money, digging for their own God, tipese God. They started going to set house kuchanduka jambrisa ndi Achakwera. Kuka jambrisa mendumana kuta ifeo, tikuimirira ujeni non-government organizations zose, nziku la Malawi muno, we want to promise, kuna kuti tizagwira ntchito ndi Achakwera, tizagwira ntchito ndi Boma, monga non-government organization. Yes, now, you came first. As a non-government organization leaders,
aichara anali pamene anjona aichara anali pamene nawe ineyo Ben Longwe ndakusatirani Edward Kambanje na simunapita kale ku Boma kukanena kuti you wanna work with the government achina Mambala you went there kungana kuti tabwera uzagwira ntchito ndi a president achina Victor you went there tabwera kuzagwira ntchito ndi a president. So what is wrong? What is wrong? What went wrong? There must be something that has gone wrong somewhere. Because we were the ones, if it was Africa, the demonstrations background in Mabitandi. If it was John, Kungo Bango organize my demo, kuchita raise my fancy, kumene kumapita Kambanje, kumapita Mpaso, kumapita Andaniawa, a Victor, kumapita Aida Mazinga, kumapita Amambala, kumapita ndani Oliver Nakoma, kumapita Anthu Nuyo, tukukamenya ufulu Malawi. The next thing, tinakapeza kuti muli ku State House. What went wrong? Mayona meneo. You went there to dig God. You went there to get money. Atakupasani ndrama zija, mwazija, zata, ndeso pano sakukupasani sonizi, mutana misa chakwera kuti, will work with the government. Did you ever work with the government? When? When did we see you working with the government? Mutatenga kamunatenga zotenga, I don't know. Did you work with the government? Did Chakwera saw you working with him? Did the government show you working with them? No. Because ndino mimbulu nkati nkosa kunja. Or everywhere you go, you just want to flatter someone. Akupase nikena kake mukamujira mumugire. That's what you do. Lero mukamana kuti hey, we are freedom fighters. You are freedom fighters what? Freedom fighting for who? Whom are you fighting? Fighting for yourselves? Mutaona kuti kwa chakwera kuja, mwaja kumekuja, ndeka chakwera saku kuganizani chile just. You turn against him. Mayona meneo. Sinu mayankura kuti mwakuti. So bana ineyo Ben Longwe ndenda kusadirani. Mumati mabwera kwa president ku State House in the name of HRA. Mabwera kwa president in the name of all the non-government organization. Inwenda mene muzigwira ntchito nda president. Munajambulisa zituzi zinaziona padziko pa. Nde ifeta bwera pambuye feti khalo lakwa inwanzeru. Nonsense, man. Let me tell you. That's nonsense. I'm going to rise as Charles Ben and you will see patent pano panunkambira. Ndikuze nzime patent panunkambira. Ine ndipava abapanyenye mkolongo watu ndikunkata be. Terera nyane abwana pabwalo sakuchoka. Manimva mapangombe. Galu wangu dosa kandila pachabi. Ndendi nayo Ben Longwe. Panunkambira pano. Ndimango bwera ngati Ben Longwe lero ndabwera ngati an ambassador of human rights ambassadors. Ndabwera ngati a director wa human rights ambassadors HRA. Mayimba meneo. Then I will come again like Malawi First Independent Coalition for Civic Education to remember this is University of Hard Knocks where I lecture people. You understand? Wash their brains with stuff. Powder soap, take it out. You understand? Operate their head, take their brains out, put it in the basin, apply stuff there, powder soap, and wash it and bring it back, dry it. We pick up a tanda, we yanika and we bezeret. This is the university. Ndemumve samafan. Ndifuna ndikuze. Ndimango kuya ona mukubwebeta now. When human rights ambassadors rises, tikala ndi press conference very soon. Mumva mbebe. Inendi Charles Ben Longwe. Tikuti mumva mbebe. Situkusiyani tilinanu kuti mumvesese kuna kuti dziko lino musamangoti mukafuna kudya mukaje ifeyo ine Ben Longwe. Ndifuna ndikuze. For the past 3 years, I've been supporting opposition
criticizing the government, criticizing Dr. Lazarus Makafe Chakwera, criticizing everybody, all the institutions, criticizing my judges in Zikomuno, judiciary, criticizing Chanich Malawi Electoral Commission, criticizing everyone in this government. And the congratulations, the Malandira Kuchoka ku Page House. Not money. Not money. Some of you think I work for money. I wouldn't have been working. If I was working for money, I wouldn't have been working for 3 years for DBP. For no money. Congratulations, Charles Ben Longwe. Me and my wife, we like what you do. From Professor Arthur Peter Omtalika. So don't think, Kunena Kuti, when you are here, I don't know your bosses. I know your bosses. I know who are sending you. I know very well. Even when it comes in the court of law, I will tell you, your bosses who are sending you. Peter Muzika Panga Tocha government, Peter Muzika Panga Tocha Chakwera, TNE Panganizi, Susana Papa Pachitika is the TNE Yankulanizi. I know very well. I know very well. Muka Panga criticize Boma Iwajaka Kondwera, Akuita Neni ku Page House. Kumenena facilities wako. Mwayo meneo. Then I know your bosses. In Ben Longwe, when I rise as human rights ambassadors, you will see what is going to happen. Results are coming. Munadindine Charles Ben Longwe. Stop abusing other people's rights. Simply because they're in the government and you are outside, you are an abuser. No, that one you can do it everywhere in the world, but not in Malawi. Anthuwa ku Malawi ndi antendere, ndokonda ntendere. Dziko la thuli wakakusauka konde ndikwa kalekale mwina ngati likuyamba kuoneka shepe mulilongwe muja tiziyamika Dr. Lazarus Makafe Chakwera kutenga Boma. Koma otherwise some of you been in the government for 16 years. DBB 16 years. Nkani yake sima basi. Anaimba tu matafali. Anaimba matafali. Ufulu sisi matu ai. Komabe imva. Ufulu sisi matu ai. Anakuzan matafali. We need a president with a vision. A visionary man like Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Osa dongo ika miyala ya maziko. Ndakuikira ni mwala wa maziko. Boma ino. Ndakuikira nothing like that. Stop abusing other people's rights. Chifukwa ineyo, when I rise up above inuyo, mwango kuyangana nitu. Let me see. After my press briefing, some of you will be answerable of what you've been saying in this country. Muzatu onesa kumene munaika Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Muzatu onesa. Dziko lake lomweli. Ndekeze pamipuna ndine Charles Ben Longwe makumanonse mukhalendi. Usiku wopambana. God bless. God bless. God bless. Tonane somaho. Thank you.